shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng, ngwipyaw simsa ai, shimlum muli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni Oktoba shata 30 ya, laban bat 4 ya shani re, Jinghpaw shata guptung ta 10 ya shani mung rai nga ai. Dai ni shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hte, buga ndau lamang, hpang shadu e, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe hkap madat la nga ga law. Dai ni tinang a matu a kabu gara ai shiga gaw, Luka laika daw kaba 13, daw kaji 31 kaw nna 35. Yerusalem e, Yerusalem e, nang myihtoi hpe sat kau ai hte, nang hpang de shangun dat ai ni hpe nlung hte kabai sat sat re ai mare e, u kanu gaw u hkai ni hpe shi a singkaw npu e jahpawng da ai zawn, na a kasha ni hpe ngai gade lang jahpawng da mayu tim, nanhte n hkraw myit dai. Yu mu, ya kaw nna nanhte a nawku htingnu gaw kasi katsang rai mat na ra ai. Ngai nanhte hpe tsun made ga, nanhte nan Madu a mying hte du sa ai wa gaw shaman chyeju a lu nga ai law, ngu nna tsun ai nhtoi shani du hkra, nanhte ngai hpe n mu lu na manit dai, ngu wu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jai chyum mungga hpe anhte hti sumru yu ga ai shaloi e, Yerusalem mare a matu Yesu hkrap ai lam na la lu ga ai. Kasa Pawlu tsun ai, kaning rai ai lam ni kaw nna mung, Karai a tsawra myit hpe n lu ginhka nga ai, nga nna tsun nga ai. Karai a tsawra myit gaw hpa hte mung shingdaw n lu ai hpe re ai lam hpe chye da lu nga ai. Anhte ni hkam sha nga ai mayak lam ni, hkrum katut nga ai tsinyam lam ni hte manghkang lam ni hta grau hkyik hkam nga ai. Madu Karai a tsawra myit kaba, myit kabu gara shiga ni hpe hkaw tsun sakse hkam nga ai Madu Karai hpe hkrit tsang hpa lam ni hte hkrum katut nga ai. Shing rai, Hparishe ni gaw pru mat wa na matu jahkrit shama tsun nga ai. Rai timung, Madu Yesu gaw hkrit ai lam n nga ai sha, shi a lit magam rai nga ai Karai a kabu gara shiga hpe matut hkaw tsun gat hkai nna, tsi gawn lajang ai hte hkye la ai magam bungli lam ni hpe ngut du hkra, shi galaw na re ai lam ja ja tsun dan lai wa sai. Shing rai, anhte shiga madat ni yawng mung, tinang a prat hkrun lam hta Karai a yaw shada ai lam hpe galaw hkan sa na matu, kaga kaning re ai mayak lam ni gaw dingbai dingna byin taw nga ai kun? Kasa Pawlu tsun da ai zawn, Madu Karai a ngang kang ai tsawra myit hpe e, anhte galoi e mung myit ung ang ai lam n mai byin nga ga ai law. Ya matut nna, Wa Jau Dawda Joseph Kawlo Yung wa htai ya na, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hpe hkap madat la nga ga law. Ngwipyaw nga myit ga, RVA Jinghpaw nsen hkap madat yu la nga ai nu wa hpunau ni hpang de kalang bai du lu majaw chyeju dum ai. Shawng nnan lai wa sai ten hta shapoi ai rai timung, ga laika ga si shut ai majaw, n jaw mat ai, dai hpe kalang shawng poi ya na, ga san ga htai hpe htai ya na re. Dai gaw Mawk Jau Ginwang, Goi Kahtawng Zep Ru Yang kaw nga lai wa nna ya, sumtsan de du nga ai Francisca Jangma Bawk Ja a ga san re. Dai gaw, Catholic nawku hpung hta Chyum laika hpan gade nga ai kun, nga ai ga san rai nga ai. Catholic Chyum laika ngu ai shaloi, ga shaka dingsa hte ga shaka ningnan ngu nna daw lahkawng nga nga ai. Ga shaka dingsa hta laika buk 46 lawm ai. Ga shaka ningnan kaw gaw laika buk 27 nga ai. Yawng pawng yang, Chyum laika buk langai mi kaw e laika buk ni 73 rawng nga ai. Ndai kaw e, anhte Protestant nawku hpung ni hku nna ka tawn ai Chyum laika hkan n rawng ai laika buk sanit mung ndai kaw rawng nga ai. Dai re majaw, yawng pawng yang 73 rai nga ai. Protestant laika buk ni hpe yu yang gaw, 66 sha lawm na re. Chyum laika buk ting hta rawng ai laika hpan ni gaw, hkan sa tara ni, Mawshe jaw da ai tara ni lawm ai, bai nna labau laika, shanhte amyu sha ni a labau, hkawhkam labau zawn re labau laika ni lawm ai, bai ningchyin ga ni, myihtoi ga ni, bai nna Madu Yesu Hkristu a mungsung, kabu gara ai shiga hkaw tsun ai, kabu gara ai shiga hpe ka tawn ai laika buk ni, bai nna, kasa ni a shagun laika ni lawm nga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai nu wa ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Laiza Ja Ginwang, Jeyang kaw shanu nga ai, Assumpta Maru Lungban gaw, shawng nnan, hpan Madu, Karai Wa hpe chyeju shakawn ai, laban nawku misa hpe e nang jawng ya sai, chyeju Madu ginwang up ajau hte, nu mama, numhpung ni yawng hpe mung grai chyeju dum ai. Manmaw manje nmawk kaw na hpyen yen wa ai nu wa hpunau ni hpe galoi mung sindun nga ai lam, htinggaw 16 hpe karum ya sai chyeju Madu ni yawng a ntsa mung, Karai Wa htam latsa n-ga, shaman chyeju jaw ya u ga, nga nna myit dum akyu hpyi shakam dat nga ai. Matut na, Sanmung Ginwang, Panbau mare hta shanu nga ai salang marip tu, lawan ngwipyaw hkam ja wa u ga hte, ning lahtaw hkawng nyoi, tsi rung kaba hta tsi tsi hkam la nga ai mai sai wa lu na matu, bai na, tsi rung tsi gawk ni hte tsan ai majaw, tsi n lu tsi ai nu wa ni yawng hpe mung, Wa Karai Kasang shamai shatsai ya ai chyeju hkam la lu mu ga, nga nna myit dum akyu hpyi shakam dat nga ai. Matut na, Assumpta Maru Lungban kaw na sha, kaji aten hta hkuhkau lai wa sai salang Labang Ze Hkawng, salang Ze Lum, salang Ze Tau, Ze Zawng hte ning, Ze Naw, Ze Nyoi yan nau ni yawng ngwipyaw hkam maja ai hte awng dang ai shaman chyeju, Karai Wa bawsin makawp maga ya u ga, nga nna akyu hpyi shakam dat nga ai. Matut na, Assumpta Lungban kaw na sha, n myit mada ai sha, lai kaw na sha, sumla hte shachyen ya ai ning Ze Naw, ning Lum Tse hpe grai chyeju dum ai. Mumik hta shanu nga ai kanau maru Lumnyi yan nu ni yawng mung ngwipyaw hkam ja let, Karai Wa tut e bawsin makawp maga ya u ga, nga nna shakram dat nga ai. Bai na, myit hkrum ai Panpau grup ningbaw, Aning Lahtaw Lum Tse hte Sindun grup ningbaw, Sara Num Sumlut Roi Lum ni hte, tsawra ai manang ni yawng, hkumhkrang myit masin, tutnawng hkam maja let, galoi mung matut mahkai lu u ga, galoi mung sindun lu ai machye machyang jat wa lu u ga, Karai Wa bawsin makawp maga ya u ga, nga nna shana dat nga ai. Matut na, ya ten, tsi rung tsi gawk, dum nta hkan, n lu rawt, n lu hkawm nna, yup ra hta taw nga ai nu wa kaji kaba ni yawng hpe, machyi amyu myu hkrum sha nga ai ni yawng, Karai Kasang a shamai ya ai shaman chyeju hkam la lu u ga, myit kaji garan ai lam n nga ai sha, hkam ja tawt lai lu u ga, shalan shaban ya ai chyeju mung, galoi mung Karai Kasang Wa jaw ya u ga, nga nna myit dum shakram dat nga ai. Matut na, Assumpta Maru Lungban kaw na sha, Sanmung, Pangpau sasana hta shanu nga ai nu wa hpunau ni, nambat lusha hta pyaw leng hkawm nga ai ni, grai law wa ai lam chye lu ai majaw, grai yawn myit n pyaw ai. Namhpan lusha hpe koi gam shayawm nna, myit malai lawan lu mu ga, san seng ai asak prat hpe madu lu ai kanu kawa ni rai wa lu mu ga, nga nna myit dum akyu hpyi shakram dat nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu shawng hkawn kumhpa lamang hta e bai, shingwi shi lapya mai ra shingwi shapyaw da ai, kasi kaja madun ga ngu ai yung ai mahkawn hte shingwi shapyaw ya na ga ai law. Lashu Shadaw Ginwang, Kut Hkai Jau Aseng, Nawng Hpan mare kaw nga lai wa nna ya, Mai Jayang Jau Ginwang, Mai Jayang Sut Maten wang kaw nga nga ai, Margaret Tsin Yu Nang Bawk gaw, 2025 ning, May shata 19 a shani, hkungran chyeju sakramentu hpe hkam la sai, chyeju madu, Mai Jayang Jau Ginwang up Wa Jau Paul Lahpai Awng Dang hte Wa Jau Paska Tu Ja Yan hpe nachying wa chyeju dum ai hte, Karai Kasang kaw na ngwipyaw hkam kaja shaman chyeju tut nang hkam la lu ga matu laksan kyu hpyi ya let, shakram dat ai mahkawn kumhpa, Waimaw Jau Ginwang Japu mare hta nga lai wa nna ya Palana Jau Ginwang Shisat Hpunglawk mali hta shanu nga ai Jan Benedict Lasing Htu Ting gaw ya ten hta hka hpyen tsinyam hpe hkam sha nga ai mungchying sha ni yawng hpe Karai Wa bau sin ya ai hte, myit shalan shabran ya ai chyeju ni hkam la lu mu ga, kyu hpyi ya nga let, shakram dat ai mahkawn kumhpa, Namlipa Jau Aseng, Hkasan Sara Ninghtawn, Hkasan mare kaw shanu nga nna ya Dingsing Jau Aseng Lana Sara Ninghtawn, Pumsip Ba Hpyen Yen Kyem lahkawng hta shanu nga ai, Rita Hpaula Ji Tawng gaw, shawng nnan Madu Karai Wa hpe chyeju dum shakawn nngai. Anhte Catholic nawku hpung hta Karai magam gun hpai na masha law law paw pru wa lu na matu, ari magam gun Likham Wa Jau hte nu mama, sara sara num ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga. Pumsip Ba Hpyen Yen kaw shanu nga ai sara num Labang Mary Hkawn hte nawku hpung masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga lu mu ga. Namlimpa hpaji jawng hta hpaji sharin hkam la nga ai jawng ma ni galoi mung shim lum ai chyeju hte hpaji sharin hkam la lu mu ga. Bai anhte Wunpawng mungdan jahtra shagu hta shut shanut taw nga ai, n tara ai tai hpyen wa hpe Karai Kasang matsan dum chye ai myit masin jaw bang ya nna, anhte mungdan ni hte ni jahkrum bawng ban la lu ai hte pri nem ai, ngwipyaw ai, simsa ai mungdan alwan sha byin wa lu u ga matu, ja ja akyu hpyi let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Prang Kadung Jau Aseng Dinghkung kaw nga nna ya Dingsing Jau Aseng Lana Sara Ninghtawn, Lana Zup Ja IDP kyem kaw shanu nga ai Sinwa Hkawn Tawng gaw, ya ten hta nang hpa malu masha a majaw hten za wam dam hkawm nga ai kashu kasha ramman ni alwan sha myit malai nna, myit su myit kup myit rawng ai kashu kasha ni tai wa lu u ga ngu, mahkawn kumhpa hte rau hpyi shawn dat let kyu hpyi ya ai mahkawn kumhpa gaw, Margaret Tsin Yu Nang Bawk, Sinwa Hkawn Tawng ni laksan ra shawng hpyi shawn dat ai, kasi kaja madun ga ngu ai yung ai mahkawn hte, shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau jinghpaw yawng a matu hte hpawn shung shapyaw ya dat ga ai law. Tsawra ai myit a lachyum, shawang myit a galu kaba, yawng hta grau htum ai chyeju, hkumhkra nang hpe kadai jaw lu ai. Hkristu a chyum mungga hta, nang hte ngai hpe tsawra nga yang, matsan yak ai hpunau wa hpe, matsan dum karum nga u nga. Ru yang, ram jau hkrum ai ni hpe, shalan n-gun jaw let Hkristu a tsawra myit madun. Na a kraw na kasi ai hka, manang wa a myit kraw hta, myit pyaw lu hkra jaw u yaw. Na a hkumhkrang hte wenyi, tsawm htap lu hkra sharai na, kaja kasi madun e, sakse kaja na ngai tai lu hkra. Kawa kasha chyoi pra ai, wenyi a mying ningsang hta, matsan dum chyeju lu na. Na a hkumhkrang hte ngwi, tsawm htap lu hkra sharai na, kachyat kasing madun let, sakse kaja na ngai tai lu hkra. Kawa kasha chyoi pra ai, wenyi a mying ningsang hta, nang ra ai chyeju hte ya, tsawra matsan dum chyeju lu na. Ru yang, jang jau hkrum ai ni hpe, shalat n-gun jaw let chyeju a tsawra myit madun. Na a kraw na kasi ai hka, manang wa a lu hkraw hta, mi pyaw lu hkra jaw jaw. Ru yang, jang jau hkrum ai ni hpe, shalat n-gun jaw let chyeju a tsawra myit madun. Na a kraw na kasi ai hka, manang wa a mahkraw hta, mi pyaw lu hkra jaw jaw. E, Hkau Kun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shangyit hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkahpai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na re? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945050477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.